Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Kinguaassiuutitigut atornerluinerit politiinut nalunaarutigineqartut aatsaat taama amerlitigisut Kalaallit Nunaanni politiit ukiumoortumik 2020-mi kisitsisaataanni takuneqarsinnaavoq. Politiinut nalunaaruteqarsimasut amerleriarujussuarsimaneri paasititsiniaanerup kingunerigaa politiit oqaatigaa. Meeqqat inuusuttuaqqallu 15-it inorlugit ukiullit 338 kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimanertik pillugu politiinut siorna 2020-mi nalunaaruteqarput. Siornaak 2019-imi nalunaarutiginninnerit 225-usut. Kinguaassiuutitigut atornerluinerit nalunaarutigikkit ikiussavatsigit. Nunatsinni politiit ukuninnga filmeeqqanik paasititsiniutinik ukioq kingulleq saqqummersitsipput. Meeqqap kinguaassiuutimigut killissaminik qaangiiffigineqarsimaguni politiinut nalunaaruteqarnissaminut kaammattorneqarluni. Tassa ukiut kingulliit politiit ingerlannikuuaa una kaammattuineq atuarfinni meeqqanut killeq sumiippa, taanna ersarissarnissaa taavalu kaammattorlugit arlaannik killiminnik qaangiiffigissimagaanni taamatut politiinut tunniussisassasut. Nipittartunik pipput. Meeqqat illersuisuata misissuilluni angalasarnermini paasivaa meeqqat inuusuttuaqqallu kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut politiinut nalunaaruteqarneq ajortut amerlasut. Taakkualu nalunaaruteqartalernissaat politiit angorusussimavaat. Vi kan jo se af befolkningsundersøgelserne, Takusinnaagatsigu innuttaasunik misissuinermi, Killiliisap misissuinerani, MIO-llu misissuinerani kinguaassiuutitigut atornerluinerit politiinut nalunaarutigineqarneq ajortut amerlasoorujussuusut. Taakkulu uagutsinnut nalunaarutigineqarneq ajortut ilisimalerusuppagut. Paasititsiniaanitsinnilu tamakkua ukkatarivagut. Taakkulu filmeeqqat paasititsiniutit meeqqat atuarfiini TV-kkullu saqqummiunneqarput. Tamannalu iluatsissimammat politiinut nalunaaruteqartut siorna amerleriarujussuartut politiit naliliipput. Atuarfinni ukua ingerlaartorujussuunikuupput kisianni aamma TV-mi ukua reklamit aamma ilanngunneqarnikuupput. Assigiinngitsutigut kaammattuiniarneq ingerlanikuusoq tassani malunnarpoq. Taamaammat ikalillutik. Er 73 procent. Filmeeqqat saqqummiunneqarneranni nalunaaruteqartussat amerlinissaat politiit eqqumaffigaat. Tamannalu pissutigalugu pingaarnersiuinerminni suliat allat tunulliunneqartariaqarsimapput. Taakkua eqqumaffiginiarnerulernikuunerata kingunerivaa suliat allat soorunami tunuartilaartariaqarpagut, taakkua assut initugamik massakkut. Nunatsinni kinguaassiuutitigut atornerluinerit nalunaarutigineqartut siorna 748-upput. Ukiumoortumik nalunaarusiaq sammiinnassavarput. Inuusuttummi akornanni pinerluttarnerit persuttaasarnerillu suliassanngortinneqartut amerleriarsimasut Kalaallit Nunaanni Politiit 2020-mut ukiumoortumik nalunaarusiaanni saqqummiunneqarpoq. Tamannalu Kalaallit Nunaanni Politiit ernumanartutut isigaat. Fra lige omkring 700 til lige omkring 1400 sager på 2 år. Kalaallit Nunaanni nakuusernerit politiinut nalunaarutigineqartartut 2018-imi ukiumut 701 nalunaarutigineqarsimapput. Ukioq kingulleq 2020-mi ukiumut nalunaarutigineqartut 1394-iullutik. Inuusuttullu akornanni persuttaasarnerit sakkortusiartortut Nuummi upalungaarsimasuni aqutsisup Katrine Sandgreenip oqaatigaa. Festertimatillutik arlaannik imaluunniit illoqarfimmi aneertillutik, ukua imminnut annersaasarnerit sakkortusinikuupput. Massakkut aamma takussaasalernikuuvoq inuusuttuaqqat kisimiillutik aneertut allaninngaanniit inuusuttuaqqaninngaanniit katuuffigitillutik taamatut annersarneqartalersimanerat. Inuusuttullu akornanni kattussilluni persuttaasoqartarnera annertusigaluttuinnartoq Kalaallit Nunaanni Politiit oqaatigaat. Ukua aamma takussaasarput taamatut katuullutik pisartut. Aamma taakkua ikaliartorput. Kisianni suli nutaajungaarmata Kalaallit Nunaanni soorlu arlaannik taamatut pisoqarpat tuaviinnaq kommunit politeeqarfiillu ikioqatigiinniapallattarput. avissaartinniarlugu taamatut katuussisut. Taamatullu inuusuttoqatigiit akornanni persuttaasarnerup ajornartorsiutaagaluttuinnarnera avataaniit sunnerneqarnikkut, soorlu nittartakkatigut inuit naapittarfiisigut pisartoq Katrine Sandgrenip oqaatigaa. Ukua social mediat aamma pisooqataarujussuarsinnaapput, social mediani ila inuusuttut akornanni nunatsinniinnaanngitsoq arlaannik pisoqartillugu, inuusuttortagut malinnaasarput, taava aamma taamatut piliuttoorsinnaasarlunikkut taamatut pisarnerit. Inuusuttut akornanni persuttaasarnerup annertusisimanera pillugu avataaniit sunnerneqarnikkut pisartoq oqaatigineqaraluartoq Kalaallit Nunaanni Politiit angajoqqaanut kajumissaaruteqarput. Angajoqqaammi qitornaminnut persuttaasarnerup kingunerisinnaasai pillugit oqaloqateqarnerusariaqartut Nuummi upalungaarsimasuni aqutsisup Katrine Sandgrenip oqaatigaa. Angajoqqaat meeqqatik oqaloqatigilaarlugit qanoq kinguneqartarnersoq taamatut annersaaneq, pinerlunneqaannarnani kisianni aamma annersarneqartoq sunnertittarpoq sivisuumik atasinnaasumik taamatut pineqarsimatilluni. Nuna tamakkerlugu 15-iniit 17-it tungaanut ukiulinnut nakuusernerit politiinut nalunaarutigineqarsimasut siorna 376-iupput. Nuup Kangerluani qipoqqarniartoqaqqusaajunnaarnissaa Kommuneqarfik Sermersuup kommunalbestyrelsiani amerlanerussuteqartut marlunngormat akueraat. Nuup Kangerluani qipoqqarniartoqaqqusaajunnaarnerani innuttaasut takornariallu tamakkuninnga siumugaaqqakulanissaannut iluaqutaanissaa naatsorsuutaavoq. Nuummilu 2023-mi mittarfissuaqalereeriarpat takornariaqarnerulissasoq siunnersuusiortut naatsorsuutigimmassuk tunngavilersuutit ilagaat. Qipoqqaat Nuup Kangerluaniittut Nuullu qanittuani Kangerup, Kitsissut, Angisunnguup Aqissersiorfiullu akornanniittut eqqissisimatinneqalissasut siunnersuutaavoq. Siunnersuut Inuit Ataqatigiinnit Demokraatinit siunnersuuteqartumiillu Michael Rosingimit amerlanerussuteqartunit akuerineqarpoq. Siumut akerliusoq. Siumumit akerliunertik aningaasatigut nalimmassaanissaq paasissutissallu amigarnerat qinersingajalernerlu tunngavigineqarpaat. Piffissami tusarniaaffiusumi akissuteqaatit 27-upput. Taakkunannga 26 akuersillutik. Nuummi aalisartut piniartullu peqatigiiffiat NAPP siunnersuummut akerliusutuaavoq. Inuit pisinnaatitaaffiinik eqquutsitsinnginneruvoq, pineqartunut tamanut pitsaasuuvoq. Nuup Kangerluani qipoqqaat eqqissisimatinneqalernissaat pillugu isummat assigiinngeqaat. Nuummi takornarianik angallassisartoq aalisartoq piniartorlu isumasiorpagut. Nuup Kangerluani qipoqqarniartoqaqqusaajunnaarnissaannik kommunip aalajangiinera akerlilerneqarpoq. Uagut pisinnaatitaaffipput aamma ima unioqquterujussuarlugu kommuni aalajangiivoq. Inuit pisinnaatitaaffii soorlu uagut nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffipput sumiginnarpaat annertuumik. Erik Baloo Jakobsenip 2008-mi Nuup Kangerluani takornariat angallattalerpai. Taamani Nuup Kangerluani qipoqqaat ukiut tamaasa utertuartartut maluginiarpaa. Der var der masser af hvaler. Taamani arferpassuaqarpoq kangerlummi, aalaakkaasut qulit maani utikannikuupput, taakkualu saniatigut arferit allat 20-30-llu missaanniittut upernaakkut ukiakkullu maanga aqqusaartarput. Qipoqqaat Nuup Kangerluani eqqissisimatitaanerat 2010-mi atorunnaarsinneqarpoq. Tamatuma kingorna qipoqqaat arfinillit piniartup Anton Egedep pisarisimallugit eqqaamavaa. Qipoqqarniartoqaqqusaajunnaarnissaannik kommunip aalajangiinera Nuummi aalisartut piniartullu peqatigiiffiannit iluarineqanngivippoq. Qipoqqaat amerlivallaaruni aalisarfimmi akornuserujussuarnissaa taanna pinngitsoortikkusukkaluaqigatsigu. Ukiuni kingullerni qipoqqaat ikilisimasut takornarianik angallassisartup maluginiarpaa. Taamaammallu Nuup Kangerluani qipoqqaat eqqissisimatitaalernissaanik aalajangerneq nuannaarutigaa. Jeg synes, det er en god og fornuftig vedtægt, som tilgodeser alle parter. Malittarisassatsialaasoq isumaqarpunga pineqartunullu tamanut pitsaasuulluni. Kulturerput ataqqisorujussuuara, soorunami aamma arferup neqaanik nerisarpunga. Arfinniarneq inerteqqutaanngilaq, kisianniliuna sumiiffimmi aalajangersimasumi takornarialerisunut iluaqutissanngorlugu arfinniarfiujunnaartoq. Taamaaliornikkut takornariat angallannerini arfernik takusaqarsinnaanissaat periarfissaanerulissaaq. Nuup Kangerluani qipoqqaat eqqissisimatitaalernissaanik aalajangerneq aalisartunit aarlerinartinneqarpoq. Nuup Kangerluani pulagaangamik nuna sineqqissaarlugu ima nerisassarsiorlutik ima ingerlaartarnerisigut aalisarfiit akornuserujussuarneqartaramik. Taavalu aamma soorunami ima qipoqqaat taamatut neriniarnerminni aalisaatigineqartut bundgarnit. Aamma aqqusaalutorigaangamikkit ima aserorterujussuarlugit pisaramik ilaatigullu ima qipoqqaat imminorfigisarlugit tamakkua bundgarnit. Soorlu una takusinnaasassitut Nuup Kangerluani aalisartut ilaannit qipoqqaq bundgarninut napitissimasoq kingulleq siorna siumorneqartoq. Qipoqqaat eqqissisimatinneqalernerisigut aningaasaqarnikkut kalluissasoq NAPP-mit qularutigineqanngilaq. Isumaqarpunga sunniuteqarnerluttorujussuussasoq uannuinnaanngitsoq, aalisartunuinnaanngitsoq, ila aalisarfissaraluatsinni qipoqqaat akornusersuilerpat, tulaassassaagalugit annikillippata, taavalu aamma fabrikkini sulisut taakkua suliassaat eqqorneqarpata aningaasarparujussuarnik annaasaqaataasussaavoq qipoqqaat ataasiinnaagaluaruniluunniit. Killormulli nunatsinni takornarialerinermik aningaasarsiornikkut iluanaarfiulluarsinnaasoq takornarianik angallassisartup qularutiginngilaa. Jeg tror, det bliver en meget vigtig indtægtskilde for landet. Nunatsinnut pingaarutilimmik aningaasarsiorfiullualernissaa ilimagaara, taamaammallu takutitassaqarnissarput isumatusaarnerusoraara, arferimmi isiginnaassallugit kikkunnit tamanit nuannarineqartorujussuummat. Siunnersuut kommunalbestyrelsimit akuerineqartoq Namminersorlutik Oqartussanut nalunaarutigineqartussatut ingerlateqqinneqassasoq Kommuneqarfik Sermersooq ilisimatitsivoq. Inuiaqatigiit peqqinnarnerusumik inuuneqalernissaat anguniarneqartariaqartoq nunatsinni kommuneqarfinni tallimaasuni borgmesterit tamarmik anguniagassatut pingaartippaat. Taamaammat inissianik allanillu sanaartornerunissaq ukiuni tulliuttuni anguniarneqartariaqartoq kommuneqarfinni borgmesterit anguniagassaminni pingaarnerpaanerarpaat. Kommune Kujallermi sanaartornissamut pilersaarutit assigiinngitsut piviusunngortikkuminaanerat unammillernarnerpaasimasoq borgmester Kiista B. Isaksen isumaqarpoq. Inuit nammineq pilersornerulernissaannut, inuiaqatigiit nukittutut peqqittutut ingerlanissatsinni kulturhusit. Timersortarfiit nutaaliaanerusut. Ulluinnarni inuunitsinni nuannersumik, peqqinnartumik, ataatsimoorfigisinnaasatsinnik amigaateqarpugut. Taamaammat ukiunut tulliuttunut pilersaarusiornissaq borgmesterip Kiista B. Isaksenip uani issiavimmi issiaanissaguni pingaarnerpaatillugu anguniarniarpaa. Ukiut tulliuttut qulit pilersaarusiorneqarnissaat. Pinngitsuuinnarni taanna anguniagassavarput. Taassuma iluani takuneqarsinnaassapput suut siunnerfigineqartariaqarnersut aammalu suut aqqutit atorneqartariaqarnersut. Avannamut ingerlaqqikkutta Kommuneqarfik Sermersuumi inissarsiartut massakkut 1900-nik amerlassuseqarput. Taamaammat inissianik sanaartornissaq borgmesterip Charlotte Ludvigsenip anguniagassani pingaarnerpaanerarpaa. Kikkunnut tamanut inissialiornissaq. Kikkut tamarmik akissaqanngillat namminneq pisisinnaallutik. Taamaattumik taanna pingaarnerpaatut inissisimavoq, isumaqarpunga inuiaqatigiinni inuunerulernissamut aaqqissuussaanerput eqqarsaatigalugu kivitsisinnaalluta angerlarsimaffiit toqqissisimaffiusut pilersinneqarneranik. Qeqqata Kommunianut avannarparterutta sanaartornerup tungaatigut unammilligassaqartarnera Qeqqata Kommuniani borgmesterip Malik Berthelsenip borgmesteriunermini unammillernarnerpaasimanerarpaa. Soorlu assersuutigiinnarlugu, sanaartugassanut aningaasaliissutigisagut ila aningaasaliinitsinninngaanniit piffissaq annertoorujussuaq ingerlasarpoq sanaartukkap aallartinnissaanut. Qeqqatali Kommuniani meeqqat atuarfiat ingerlalluartoq borgmesterip Malik Berthelsenip anguniagassani pingaarnerpaanerarpaa. Meerartatta siunissami atugarissaarlutik inuuneqarnissaannut pingaaruteqarnerpaaq, tassami meeqqat atuarfiit ingerlalluarpata taava siunissami kinguaariit tulliit ingerlalluartut pilersissinnaagigut taanna qularinagulu upperaara. Kommune Qeqertalimmut ikaarsaarutta meeqqat inuusuttuaqqallu pinerlunniartarnerat unammillernartuusutut Kommune Qeqertalimmi borgmesterip Ane Hansenip tikkuarpaa. Meeqqanut inuusuttuaqqanullu sullissineq, aammalu politiirapporti tunngavigalugit amerlavallaarmata meeqqat inuusuttuaqqallu pinerluttartut aammalu ukiut killingaluttuinnarlutik. Taamaammat pitsaaliuineq borgmesterip Ane Hansenip anguniagassamini pingaarnerpaanerarpaa. Angorusullugu sapinngisamik siusinnerpaamik meeqqat inuusuttuaqqallu pinerluttunngunnginnarani, inuunermi pitsaasumik sangutissinnaanissaat. Avannaata Kommuniani inissaaleqinerup ajornartorsiutaanera unammillernarnerpaajusoq borgmesteri Palle Jeremiassen isumaqarpoq. Inissaaleqineq taanna ajornartorsiutitut annerpaatut taarusuppoq. Ilulissani inissarsiortut tuusintiusut Palle Jeremiassen oqarpoq. Taavalu Uummannami Upernavimmi Qaanaamilu aamma inissarsiortut amerlammata inissialiortiternerunissaq Palle Jeremiassenip borgmesterinngoqqissaguni anguniagassani pingaarnerpaanerarpaa. Inissaaleqinerup qaangerneqarnissaa aammalu inissialiortitsineq annertuneruvoq kommunitsinni ingerlanneqassasoq. Ineriartorneq kommuni tamakkerlugu ingerlanneqartariaqarpoq. Ilanngutassiami takoriikkatsinni nunatsinni kommuneqarfinni tallimaasuni borgmesteriusut tamarmik kommunalbestyrelsimut aprilip arfernganni qinersinissami qinigassanngortipput. Illoqarfimmi timersornikkut pissartanngorniuffigineqartussami aaqqissuussineq sioqqullugu qaammatip ataatsip iluani coronavirusimik tunillatsittoqarsimappat katersuuttarnermut maleruaqqusani pissartanngorniuttoqassanngitsoq piumasaqaataavoq. Taamatulli pisoqariataarnissaa Kalaallit Arsaattartut Kattuffianni KAK-mi ernumassutigaat. Arit. Carlo Sandgren. Poorskikkunni timersornikkut pissartanngorniunnerit soorlu ima ittut ingerlanneqartarmata illoqarfikkaartumik aaqqissuisussat ulluni makkunani kattuffitsik peqatigalugu piareersaleruttorput. Illoqarfimmilu pissartanngorniuffiusussami coronamik tunillatsittoqariataarsinnaanera Vi har gjort alt det, vi kunne. Kalaallit Arsaattartut Kattuffianni ernumassutigineqarpoq. Vi er rigtig glade for, at vi nu kan holde turneringer. Så Maannakkut pissartanngorniussinnaaneq nuannaarutiginngaatsiarparput. Nunatsinni tamarmi nunallu immikkoortuini pissartanngorniunnissarpassuit pilersaarusiuleruttorpagut. Anilaangassutigisarpulli tassaavoq inuit nunani allaneereerlutik angerlartut tunillatsissimanissaat. Taamaattoqarpammi taakkua illoqarfigisaat ulluni 30-ni pissartanngorniuffigeqqusaanavianngilaq. Assersuutigalugu angutit utoqqasaat 35-niit qummut ukiullit poorskikkunni aprilip tallimaaniit Narsami futsalimik pissartanngorniunnissaat maajip qaammataanut kinguartinneqareerpoq. Narsamimi inukataaseq coronamik tunillatsissimasoq ippassaq tusarliunneqarpoq. Illoqarfinnilu allani pissartanngorniuffigineqartussani assingusumik pisoqariataarsinnaanera Arsaattartut Kattuffianniit annilaangassutigaat. Narsaq kan vi ikke holde lige i perioden nu i hvert fald. Narsami maannakkoqqissaaq pissartanngorniuttoqarsinnaanngilaq, kisianni illoqarfinni sapinngisamik amerlanerpaani pissartanngorniutitsisinnaanissarput neriuutigaarput. Illoqarfimmut ataatsimut arlalinnulluunniit tunillatsissimasumik tikittoqassagaluarpat illoqarfiillu taakku unammiffigisinnaajunnaassagutsigut tamanna nikalluutigingaatsiassavarput. Taamaallumik nunatsinni timersuutinik assigiinngitsunik unammiuaarnissat ingerlanneqarniassammata innuttaasunut nunatsinnut tikittussanut KAK-p siulittaasua kaammattuuteqarpoq. Der, hvor man skal være påpasselig, det er, når man er i udlandet. Nunami allamiinnermi tunillatsinnaveersaartoqassaaq. Angerlamullu tikinnermi angerlarsimaannaqusaanermut malittarisassat malinneqassapput. Inuusuttuaqqaniit utoqqasaat ilanngullugit futsalimik ukioq manna pissartanngorniunnissat Aasianni, Ilulissani, Sisimiuni Nuummi Narsamilu ingerlanneqassapput. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup sulinera kinguaattooqqippoq. Ataatsimiititaliarsuaq pilersaarutaasut malillugit suliaminik ukioq manna februaarip naanerani tunniussusaagaluarpoq. Ataatsimiititaliarsuulli suliani piffissaliussami naammassisinnaanngilaa. Suliaminillu tunniussinissaa 2021 ukiup affaanut siullermut kinguarteqqinneqartoq aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfimmi pisortaq Jørgen Isak Olsen KNR-imut paasissutissiivoq. Coronavirusi pissutigalugu kommunit akimorlugit ataatsimiissinnaannginneq kinguaattoornermut peqqutaanerpaavoq, Jørgen Isak Olsen oqarpoq. Taama sivitsuineq aningaasanut ukioq manna inatsimmut isumaqatiginninniarnermi aalajangiineruvoq. Taamaalilluni aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuaq aallartinnerminiit arlaleriarluni kinguaattoorpoq. Ataatsimiititaliarsuaq sulinissaminut aningaasanut ukioq manna inatsimmi 1 million koruuninik aningaasaliiffigineqarpoq. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuaq marsip qaammat nalinginnaasumik naggataarluni ataatsimiissaaq. Suliarlu aprilimi ulluni tallimani inaarsarneqarlunilu allaqqissaarneqassasoq Naalakkersuisoqarfimmi pisortap ilisimatitsissutigaa. Avannaata Qimussersui Ilulissani ingerlanneqalerpat Aasianniit sukkaniuteqataasussanik peqataasoqarnavianngilaq. Qimmit qimuttut Aasianni amerlanerpaat akiuussutissamik kapitinneri naammassineqarsimannginnerat pissutaasoq peqatigiiffik Qimmersissaq 70-imi siulittaasup nassuiaatigaa. Avannaata Qimussersui Ilulissani marsip 27-aani ingerlanneqassaaq. Taamaakkaluartoq Aasiammiut peqataasinnaajunnaarlutik nalunaarput. Paasigatsigu qimmit qimuttut maani Aasianni amerlanerpaat kapitinneri naammassineqarsimanngitsut. Aasianni qimmiutillit ilaatigut ukioq 2020-mili kapummik akiuussutissartalimmik qinusimagaluarput. Kommunimiillu tikilerneqarlugit neriorsuutigineqartarsimallutik. Ippassaanilu ataatsimiititsinitsinni paasivarput taakkua suli ajornartorsiutaasut. Teknikkiarfimmut paasiniagara paasisimavara Aasianni taamaattunik soqanngitsoq. Taamatullu paasisaqaramik ingerlaannartumik peqatigiiffik Qimmersissaq 70-imi ilaasortat ataatsimiigiaqquneqarput. Ataatsimiinnermilu ilaasortat paasinnillutik Avannaata Qimussersuinut peqataanissaq unitsiinnarniarlugu piumasarivaat, imalu tunngavilersuipput. Kapitinneqanngitsoq uumasut nakorsaata illuarfimmiit illuarfimmut ingerlaqqunngilaat. Kapitissimasut taamaallaat atorneqarsinnaammata Avannaata Qimussersuarmi. Taamaammat uagut Aasianninngaanniit unitsitsinitsinnut pissutaavoq qimmit nappaataanik aalleratalu pajunnatalu aallerusunngilagut. Maanga illuarfimmut qimmimik napparsimasumik tikiusserusunnginnatta. Peqatigiiffik Qimmersissaq 70-imi ilaasortat marsip aappaani paasitinneqarput akiuussutissamik kapuutit Kangaatsiamut ingerlasut ilaanniit Aasianni qimmit marloriarlutik kapitinneqarsinnaasut. Avannaata Qimussersuinili peqataannginnissaq aalajangiusimavaat. Malisugaannartumik kapitinneqarnissaa akuerisinnaannginnamikku. Kingunerlussinnaanissaa annilaangajavaat uku aallaavigalugit ulloqartiternata. Qaammat tassami ullut ingerlaarneri tunngaviummata. Peqatigiiffik Qimmersissaq 70 ataatsimiinnerminni isumaqatigiipput pilersaarutigalugu aappaagu Avannaata Qimussersuinut peqataatitsissallutik. Neriuutiginerpaallutigu Aasiaat Kommuniani, tassami Qeqertalik Kommuni Aasiaat, qimminut akiuussutissaat tamaasa pigilereersimassagaat qimmillu kapoorneqarneri naammatsinneqareersimassasut. Tunumi qimmit akiuussusersorneqarnerisa naammassineqarsimannginneri pissutaalluni Avannaata Qimussersuinut aamma peqataasoqarnavianngilaq. Arctic Winter Games 2022-mi Canadami marsimi pisussatut pilersaarutaagaluartoq piffissaligaanngitsumik kinguartinneqassasoq Arctic Winter Games International Committee aalajangerpoq. Coronavirusip nunani tamalaani tuniluunnera aalajangernermut tunngavigineqarluni. Maani Canadami Wood Buffalomi marsip arfernganiit aqqaneq-aappaata tungaanut Arctic Winter Gamesertoqartussaagaluarpoq. Unammisartut sungiusaasut kajumissutsiminnik suliaqartut isiginnaariartullu peqqissutsikkut isumannaallisaanikkullu pitsaanerpaamik qularnaarneqarnissaat peqqutigalugu kinguartitsisoqarpoq. Kinguartitsineq Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni siulittaasup ajuusaarutigaa. Ajuusaarnaraluartumik Arctic Winter Games 2022 kinguartinneqarpoq. Arctic Winter Gamesimi tassaavoq inuusuttut timersortartuutitta nunat tamalaat akornanni unammiuaarnerni ikaarsaariarfittut atortagaat. Timersortartutut unamminermi misilittakkanik ilinniarfiullunilu ineriartorfiusartoq. Arctic Winter Gamesip anersaarivaa Issittormiut akornanni inuusuttut kulturikkut timersornikkullu paarlaasseqatigiiffiusumik pingaaruteqarluinnartumik misigisaqarfigisartagaat, Nuka Kleemann oqarpoq. Arctic Winter Games qaqugumut kinguartinneqarnersoq suli ullulerneqanngilaq. Covid-19-ip nunani tamalaani tuniluunnerata akiorneqarnerani suliniutit iluatsinnissaat apeqqutaassammat. Coronavirusip ajornartoortitsinerani takornariartitsinermik inuussutissarsiuteqartunut ikiorsiissutinik assigiinngitsunik pingasunik tapiissuteqarnissaq Naalakkersuisut februarimi aalajangiiffigaat. Maannalu suliffeqarfiit tapiissutinik qinnuteqarsinnaalernerannik Namminersorlutik Oqartussat ammaassipput. Uani pineqarput ajornartoortoqarnerani suliffissaqartitsinermut aamma ingerlatsinermut ikiorsiissutinik tapiissuteqarnissaq. Naalakkersuisut nittartakkaminni taama allapput. Ajornartoortoqarnerani ikiorsiissutit tassaallutik aningaasartuutinut aalajangersimasunut iluanaarutinut annaasanut matussutissatut tapiissutit ajornartoornermilu taarsigassarsinissamik periarfissaqarneq. Suliffissaqartitsinermut ikiorsiissutinut qinnuteqartoqarsinnaavoq sulisut soraarsinnagit akissarsianut taarsiissutinut atugassanik. Ingerlatsinermut ikiorsiissutinut qinnuteqartoqarsinnaavoq unnuinermut misigisassarsiorlunilu angalaarnernut akikilliliinissanut tapiissutitut atugassanik. Takornariartitsinermik inuussutissarsiuteqartunut ikiorsiissutinik Naalakkersuisut tapiissuteqartarnerat siullermeelinngilaq. Siornami upernaakkut aamma tapiissuteqartoqarpoq. Tapiissutit ukiup naanissaata tungaanut atuullutik. Februarillu qaammataani atuutilerseqqinneqarput. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigiuaannarneqarsinnaaneri eqqaasitsissutigissavara. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.